Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ali Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoolu niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama, AIR Radio Spain, banko kaŋ salsalo kono bii, August karoo tili 23 ɲiŋ na. Maalu, ŋa naa duŋ kibaaroolu kono ka i futandi ali la meŋ fintita na banko kaŋ meŋ be ko Gambia. Kibaari foloo meŋ fintita Standard Newspaper, Yaya Jammeh a ye ɲiŋ fo IEC ye ko i ɲanta ka suuteeroo ke APRC la ɲaatonkoo la meŋ be ko Yaya Tamba, meŋ be siiriŋ APRC ɲaatonkayaa la, i ɲanta ka wo suutee daŋ doo kotaŋolu la. Mandiŋ Warrior, wolu fanaŋ i naata naa motoo dii i la moo la meŋ i ka a fo la equip coordinator, i ye motoo dii a la, four wheeler, i ye wo le dii a la puru doroŋ a be a la dookuwo taamandi la ɲaameŋ. Niŋ m bota wo to, ex-Scorpion, i ka a fo a ye T-Boy, i ye wo le appoint under 23 coach ɲiŋ, i ye wo le ke wo ti saayiŋ. Hani bii leading tour, komeŋ ɲiŋ mu Scandinavian kuluntiyolu, plane-olu ti mennu ka touristolu samba naŋ niŋ winter siita Europe jaŋ, ka touristolu bondi jaŋ ka i samba Gambia, itolu le mu leading operator ti, operator meŋ itolu le semboo warata meŋ bee ka moolu samba naŋ touristiyaa la Gambia banko kaŋ. I ko i la ɲinaŋ winter tour ɲiŋ i ye a londi le, ɲinaŋ i te naa Gambia, i te moolu bondi naŋ Scandinavia ka i samba naŋ Gambia. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a niikuyaa warata le, because Scandinavia ka contribute baake le Gambia la tourism sector ɲiŋ to. So niŋ i ye a suspend ɲinaŋ muumee, fo jaari, wo mu kuu le ti meŋ a be na tourism sector ɲiŋ a be a batandi la baake le, aniŋ fanaŋ mennu ka i munafaŋo dinkiraa to a be i la kuwolu batandi la. Niŋ m bota wo to, Mamadou Sabally ye ɲiŋ fo mansakundaa ye ko a ɲanta ka diaspora la kuwo taa de, meŋ be ko sako ɲiŋ i ka meŋ na expertise, komeŋ i ka maamaŋ meŋ na i la kuwolu meŋ i ka taamandi i la noolu kono, i be meŋ ke kaŋ, ko i ɲanta ka ɲiŋ ke advantage ti, ka ɲiŋ dinkiraa meŋ be ko diaspora ka kuwo kummaayandi. Niŋ n bota wo to Jaabaŋ, wolu fanaŋ i la drainage ɲiŋ, kuwo ɲiŋ meŋ be ko i ka a kuwo, a semboo warata baake niŋ i naata social security dammaa ti de, puru ka ɲiŋ drainage jiibori siloolu teŋ ka i dadaa. Bari i la katoo daŋo ke la le ko i te kiliyanoolu te fili la jee wo ɲaama. Ŋa taa Point Newspaper, Point Newspaper, bari foloo n finta Point Newspaper, wo le ɲiŋ ti ko physical planning, mbe ŋa a loŋ ne saayiŋ teŋ ŋolu le wulita de i be moolu la koridaalu boyi kaŋ, koridaalu minnu i jarata dalasoo miliyoŋ miliyoŋ la Jaabaŋ Estate ɲiŋ to. Niŋ n bota wo to baɲininkoolu, wolu fanaŋ be balambayaa ke kaŋ komeŋ saayiŋ teŋ alihaaloo be ɲaamiŋ jee to, niŋ i naata i ka a fo meŋ na environmental situation o Banjunu saatewo ɲiŋ kono. Oyster harvesters minnu ka mboso bondoo ke confidence in COVID-19 vaccine efficiency. Komeŋ itolu fanaŋ ko i laata le de komeŋ ɲiŋ COVID-19 fenkoo meŋ a ka moolu tankandi puru ɲiŋ COVID-19 kuraŋo le, ko i laata a la le minnu ka mboso bondoo ke Gambia bankoo kaŋ. Jaŋ fanaŋ i ye a bondi, Nordic Leisure cancels operation to Gambia for upcoming winter season. Komeŋ i fanaŋ ye ɲiŋ bondi le ko, wo lemu Scandinavia i la, i ka a fo Nordic, i la mennu ka i la moolu samba naŋ i ka naa i foɲondiŋ ke Gambia, i ka a fo meŋ ne touristolu ɲinaŋ saŋo, i ko i te tourist kiliŋ samba la naŋ ka bo Scandinavia ka naa Gambia bankoo kaŋ, koleyaa kuwolu mennu be jee to i ye a saata le. Mansakundaa be pareeriŋ puru muŋ ne to, ɲiŋ fenkoo ɲiŋ, komeŋ elderly, keebaalu ɲanta ka meŋ taa, i ko ɲiŋ kuraŋ jawoo meŋ i ka a fo a ye COVID-19, a la virus o ɲiŋ puru i be tanka noo la a la ɲaamiŋ, fenkoo ɲiŋ komeŋ mansakundaa ye parendiroo ke le i be puru ka wo fenkoo dii moolu la, i ka a fo meŋ na ko differently abled ka meŋ dante. Mansakundaa ye feŋ londi meŋ be ko i bi naa topotooroo ke la, i ka a fo meŋ ne geopolitical economic, wo lemu fankoo ɲiŋ na karoo la jee to, koleyaa kuwolu minnu be jee to, jumaa le ye ɲiŋ kumakaŋo fo, wo lemu finance minister, kafoo meŋ i ka a fo a ye ko SRPEP. Wo ɲiŋ mu agric la bundaa doolu ti daameŋ ko i ye contract wooro le dii contractor la puru i si naa loroo ke feŋ ne, i ka a fo meŋ na major infrastructure dinkiraalu minnu be wara la baake i la ɲiŋ project o meŋ i pareeta ka a londi teŋ, i ka a fo meŋ na intended facility. So, niŋ n naata duuma la national news, wo lemu Ministry of Health aniŋ duniyaa bee la kafoo, komeŋ n na bankoo kaŋ ministry bundaa mata jaata kendeyaa la, aniŋ duniyaa bee la kafoo, meŋ be maraliŋ jaata kendeyaa la, i naata naa kafuɲoomaa, i ye budgetoo dadaa de meŋ i ka a fo budget planning session, i ye wo le beŋo soto, komeŋ i ye budgetoo dadaa la ɲaameŋ. Access to Information Act, komeŋ puru moo bee si futa noo kibaaroolu ma ɲaameŋ, mennu ka finti dulaalu to mansakundaa la karoo la, ko i ye act meŋ dadaa 2021, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti ko dunoo le be laariŋ mansakundaa kaŋ de puru ka a taamandi. Ka continue, department o meŋ marata ɲeemutoo la, i ye karandiroo ke moolu la, i la siiɲaa fulanjaŋo, i la baa ɲiŋ, meŋ be ko komeŋ to mennu be ka kuluŋolu korosi la baa kono, i ka a fo meŋ na badge of vessel observers, i ye a yitandi ɲaameŋ. Standard Bureau, ɲiŋ bureau meŋ i ka a kumandi Standard Bureau project ɲiŋ to standardize, ko wolu fanaŋ naata naa i la ɲiŋ dinkiraa puru i si naa domoroo la dookuuɲaa, domori feŋo teŋ puru ka i beteyandi komeŋ duniyaa bee la domoroo ka beteyaa ɲaameŋ. I ye wo programme o le ke niŋ i la partners olu teŋ. So, ɲinnu le mu kibaaroo mennu finta Point News. Ŋa taa Voice newspaper, Voice be meŋ bondi la bii, ŋa wo fanaŋ juubee fo be coincide la ate kiliŋo le to baŋ. Naa respond bari internet fenkoo le mu. Bueno, Gambian react to GT Board director, komeŋ Gambianolu fanaŋ ye jaabiroo ke de, GT Board, komeŋ i la board ɲiŋ director ye kumakaŋo meŋ fo, meŋ be dendiŋ sexual pleasure in the Gambia, komeŋ moolu, tubaaboolu mennu ka bo naŋ banta la, i ko i buka naa feŋ na fo i bi naa i faŋ enjoy la ɲaameŋ niŋ Gambia fonniŋ kewolu. I diyaamuta wo le la, bari itolu ye a muta komeŋ i ye meŋ fo ko tubaabu kotoolu le ka naa Gambia diŋolu niŋ mennu ka tara duŋ na ɲoo kono, a maŋ ke feŋ ti fo i buka naa feŋ na doroŋ puru ka laaɲooyaa soto i la, komeŋ minnu fanaŋ ka i munafaŋ ɲiŋ kuwo to, Gambia diŋolu, wolu fanaŋ ye jaabiroo ke ɲiŋ kuwolu le la. Komeŋ i ye a yitandi ɲaameŋ, ŋa taa kibaari koteŋo le meŋ n si a fo jumaa, ŋa jiibee, so, point saba, m bota wo le to ka naa Standard, ka naa Point, ka bo Point ka taa Voice newspaper, bari Foroyaa, ŋa a jiibee Foroyaa, fo i ye update ke le baŋ, m maŋ a loŋ, ŋa a jiibee fo i ye update ke le baŋ. Foroyaa bii m maŋ a je foloo, i maŋ update ke i la online, maybe i la paper, wala i ye wo le update banko ɲiŋ kaŋ. So, wo kamma la ŋa foloo, kibaari foloo la meŋ, Yaya Jammeh ye leetaroo meŋ safee, meŋ be dendiŋ APRC la kuwo la, kabiriŋ ɲiŋ kumakaŋo Standard naata naa bondi, bari ɲiŋ faction fuloo meŋ be APRC to, meŋ be ko Yaya Jammeh la moolu, aniŋ meŋ naata naa sii ko itolu le mu APRC ɲaatonkoolu ti, ka taa kafu Barrow ma. Wo kamma la wo naata naa ke kuu le ti meŋ a tinna Yaya Jammeh meŋ mu party leader ti, flag bearer, aniŋ supreme leader, aniŋ founder, ko a ye ɲiŋ executive olu meŋ a ye a karafa i ma, a ye i bayi le, a ye moo doolu sayi i noo to. Bari n na bankoo la karte fayi koridaa meŋ be ko IEC maŋ naa ɲinnu recognize, a ye moo kutoolu meŋ tomboŋ, i continueta, aniŋ moolu meŋ ye fanke, n si a fo doroŋ, ye a karafa meŋ foloo la, a bi taa waatoo meŋ na, kabiriŋ i kafuta Barrow ma, a ye i bayi, wolu moolu ɲinnu continueta puru ka wolu recognize as the executive. So, ŋa naa duŋ kibaaroo ɲiŋ faŋo kono meŋ finta jee meŋ Umar Bah wo le ɲaa loota ɲiŋ leetaroo kaŋ, leetaroo meŋ Yaya Jammeh ye a safee ka taa this place, wo le mu n na karte fayi koridaa ɲiŋ to. So, ŋa naa ŋa continue wala ŋa taa ŋa siinoo faliŋ, then n si continue kibaaroo ɲiŋ na. So, m baadiŋolu, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na santeŋ. Meŋ be ko Umar Bah ye meŋ safee, leetaroo meŋ a ɲaa loota a kaŋ, ko niŋ i ye a jiibee waatoo meŋ na santeŋ, i ka meŋ na altercation between the rival faction, comme ɲiŋ moolu dammaalu teema mennu be ko APRC la ɲiŋ karafuloo ɲiŋ meŋ over the use of the party's logo. Comme ɲiŋ doo koteŋolu fanaŋ ka patiyo la logo, comme patiyo ka a faŋ yitandi taamanseeroo meŋ na, ɲiŋ doolu ko, ɲiŋ doolu maŋ ɲaŋ na ka a ke, meŋ be laariŋ Barrow kaŋ, ko itolu le mu legitimate APRC ti. So, kamma la Yaya Jammeh ye moolu meŋ tomboŋ, wolu maŋ ɲaŋ na ka wo logo use. I taata wo le reportoo dii IEC, comme wo material wo maŋ ɲaŋ na ka a use. Wo kamma la, wo IEC naata naa i dandala ko i kana a use, comme wo le Yaya Tamba la late APRC faction ɲiŋ. Ka continue ko ɲiŋ October tambilaa la meŋ be ko former Gambia leader, wo le mu Yaya Jammeh ti, a naata naa janjandiroo ke Fabakary Tombong Jatta, a be ɲaatonkayaa la executive o meŋ be siiriŋ APRC wo waatoo la, comme with a new executive, comme a naata naa executive kutoo tomboŋ, comme kabiriŋ ɲiŋ moolu, itolu ye a kankulaa ko, Fabakary Tombong Jatta ɲiŋ la kankulaa ko, i bi taa, i niŋ Barrow la NPP le be kafu la ɲoo ma ka coalition o ko maŋ naa diyaa Yaya Jammeh comme i ye kuwolu samba ɲaameŋ. He following that, comme ka naa a naata meŋ ke wo le ɲiŋ ti ko with a letter, a ye leetaroo le safee meŋ a address puru ka taa IEC, ate president kotoo ɲiŋ, only seen by the Standard. Comme Standard naata naa ɲiŋ je le, ɲiŋ leetaroo ɲiŋ, in a letter, leetaroo ɲiŋ kono meŋ a safee jee to ko, a ko a be ɲiŋ leetaroo ɲiŋ safee ka kalamutandiro ke ko, that based on powers, comme semboo meŋ be a bulu patiyo ɲiŋ na karoo la, ate Yaya Jammeh, patiyo la constitution o ye meŋ dii a la, niŋ i naata meŋ be ko the party, wo le mu APRC ti. Ko meŋ ate, i ko ate le mu ɲaatonkoo ti, aniŋ fanaŋ ate le mu supreme leader ti, ɲaatonkoolu be ɲaatonkoo jee to, ate le mu chairman ti fanaŋ, ate le mu flag bearer ti, meŋ ka loo patiyo la presidentyaa la. By resolution, ko meŋ ka naa kuwolu, i ye kuwolu dadaa kuu ke daameŋ, meŋ be ko saŋolu la, i ka naa meŋ futa, wo le mu 2015 ka taa 2018 ka taa 2021. Patiyo ye beŋ baa meŋ ke ka a fo meŋ na Congress o ka falindiroo ke kuwolu la daameŋ ɲaatonkoolu niŋ kuwolu la teŋ, Kanilai saatewo ɲiŋ kono ka taa Bwiam aniŋ Serekunda. A ko wo kamma la janto a be ɲiŋ safeeroo ke la puru officially ka yitandiroo ke moolu la mennu be ko membersolu, moo kutoolu ti mennu be ko i la National Executive Committee ɲiŋ. Komeŋ sometimes referred to as, komeŋ ka ɲiŋ samba, wo lemu doroŋ i la ɲiŋ executive committee ɲiŋ meŋ be ko a la patiyo ɲiŋ na karoo la, komeŋ meŋ be ko APRC, komeŋ I have been the founder, komeŋ ate lemu moo ti meŋ ye ɲiŋ patiyo loo leading and ate le be ɲaatonkayaa la jee, aniŋ ate le fanaŋ mu chairmanoo ti kabiriŋ i se a fo APRC loota kabiriŋ 1996 saŋo ɲiŋ kono. Ate Yaya Jammeh kiliŋo naata naa tenta a ye safeeroo ke ko APRC la patiyo la general membershipolu teŋ, komeŋ in consultation kabiriŋ i futata ɲoo ma ka ɲoo kalamutandi with him, ate naata naa decide ke kuwolu la komeŋ following meeting, kabiriŋ meetinoo bo la on the 8th, wo le keta karoo tili 8 la ka taa karoo tili 14 la of October 2021 saŋo kono to relieve, komeŋ doroŋ ka moolu bondi i la palaasolu to mennu be ko i la executive kotolu teŋ of meŋ be ko APRC patiyo ɲiŋ na positionoo ɲiŋ to. This decision follow the publication announcement, komeŋ waatoo le feŋ ne bondi jamaa, i ka jamaa kalamutandi ko ɲiŋ former executive committee ɲiŋ meŋ be ko Fabakary Tombong Jatta ɲolu ko that they were forming, komeŋ saayiŋ teŋ i niŋ Barrow la NPP patiyo le be kafu la ɲoo kaŋ without, i maŋ naa kuwolu samba siloo la ɲanta ka taamandi ɲaameŋ. Komeŋ niŋ i ye a jiibee going by the APRC constitution puru ka taa ka APRC la constitution ka taamandiroo ke wo siloo la. Komeŋ i ko ɲiŋ sinfaa meŋ taata meŋ be ko ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta aniŋ fanaŋ a la committee ɲiŋ, komeŋ i ye luwaa tiɲaa le ke APRC la luwaalu la, komeŋ a la constitution marali kitaaboo ɲiŋ na undermine meŋ naata naa duŋ kotoo ke kuwolu la, wo le doroŋ itolu la karoo la moolu maŋ naa leela koteke niŋ i naata patiyo la membersolu la karoo la hard in term niŋ i naata kuwo la meŋ be ko i la ɲaatonkayaa la. On the article, komeŋ i la luwaa bundaa meŋ be ko 27 APRC, komeŋ patiyo la marali kitaabu baa ɲiŋ, a dandaŋo la luwaa kotoŋo le be jee ka a fo meŋ na subsection A, B aniŋ C, komeŋ meŋ ye a yitandi ko ɲiŋ niŋ i ye baara ɲiŋ siifaa la, i ɲanta kuluwo meŋ laa la i kaŋ saratoolu la, aniŋ fanaŋ ɲiŋ be yitandiriŋ article kono daameŋ i ka a fo jee 1, 2, wala luwaalu la bundaalu meŋ be ko 1 niŋ 2, niŋ i naata ate wo constitution kiliŋo ɲiŋ kono, komeŋ itolu i boyita meŋ na doroŋ wo le ɲiŋ to i maŋ soŋ luwaa muta la meŋ be ko principle, komeŋ patiyo la taamandiriɲaa la in the individual koloŋ i kiliŋ kiliŋ na la wo bee wo shall face it, ɲiŋ bee ɲanta ka feŋ ne ɲanta kele la meŋ be ko discipline, i ɲanta wo le kuwolu laa la i kaŋ wo sinfaalu teŋ, wo le mu muŋ ti doroŋ puru ka bayiroo ke bayi, woroŋ i ye i la dookuwolu londi, woroŋ i ye charge kuu la meŋ be ko to be determined meŋ jumaa le ɲanta ka a taa ɲiŋ kuwo ke, wo le mu executive power, wo le mu ate APRC la ɲaatonkoolu ti. Ko niŋ i ye a jiibee the former president, president kotoo ɲiŋ ye meŋ lafaa kumoo kaŋ, wo le in the enforcement, puru ka bambantiroo ke kuwolu la, meŋ be dendiŋ i la ɲiŋ luwaa bundaa la, meŋ be ko 27 aniŋ a dandaŋo la luwaa doolu meŋ be jee to A, B, C, alphabet la karoo la meŋ be laariŋ. Niŋ i naata kuluuroo la karoo la taamandiriɲaa la meŋ be i la article 1, 2njaŋo ɲiŋ kono, APRC 1 niŋ 2njaŋo ɲiŋ kono, all the members, membersolu bee meŋ be ko National Executive Committee ɲiŋ, who left, moolu meŋ ɲiŋ kono, moo wo moo bota jee APRC kono, i taata, i kafuta NPP ma, naata komeŋ APRC la congress o, wo le mu wo taa ka i la resolution o maŋ soŋ a la, ko niŋ i ye a jiibee wo kamma la, the supreme party leader, ko patiyo ɲiŋ na ɲaatonka baa ɲiŋ, i ye meŋ dantee doroŋ, komeŋ wo le mu doroŋ the violation, wo le mu i ye luwaa tiɲaa le ke patiyo la constitution o ɲiŋ na. A ko aniŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee, we have therefore, kamma la, ka tenteŋ being dismissed, ka i bayi from the national executive, i ye i bayi National Executive Committee ɲiŋ kono. Ɲiŋ bayiroo ɲiŋ from their executive portfolio, komeŋ i be ɲaatonka palaasoo meŋ to, was pronounced publicly, komeŋ i ye a kankula jamaa ye a moyi le, jumaa le ye a ke, wo le mu ate supreme leader ɲiŋ, aniŋ fanaŋ ate le mu moo ti fanaŋ meŋ ye APRC patiyo loŋ. Niŋ i ye a jiibee ko, a ko saayiŋ teŋ the new APRC National Executive Committee, wo le meŋ be ko sent to the IEC, a ye wo safee la a dadaa, ate president kotoo ɲiŋ a kii ya jee to IEC, ate Yaya Jammeh, komeŋ m be naa meŋ too fo la Yaya Jammeh, ate le faŋo mu national chairman o ti, aniŋ patiyo la ɲaatonkoo Yaya Tamba, wo le mu national vice chairman o ti, Abdul FSHO Jarju, wo le mu second national vice chairman o ti, Matar Kujabi, wo mu General Secretary, Regina Williams, wo mu National Treasurer ti, Jeremy Sanyang, wo mu National Organizer General ti, Habib Seka, wo mu Deputy National Organizer ti, Momodu Bari, Deputy Logistic Manager le mu ti, Aja Nano Toure, wo mu National Women Mobilizer, Umi Jata, Deputy National Women Mobilizer, Ibu Sambu, wo le mu National Organizer for Youth, Aisa Koli, Deputy Youth Mobilizer, and Ansu Baji, wo le mu i ka meŋ kumandi Prof la, Publicity Secretary, ate le mu Secretary ti aniŋ Director National Media Campaign la, aniŋ fanaŋ Bakary Seibo Sane, wo mu Campaign Manager ti, Lamin Tamba, International Media Press Information Secretary, wo mu moolu diaspora, aniŋ Pa Modu Mboi, wo mu diyaamulaalu ti, Halifa E. Jaju, Deputy Spokesperson, Suleiman Singul Nyas, Spokesperson, Local Media, bankoo ɲiŋ kaŋ, Fode Chor, Mobilizer General Diaspora, Awa Sanyang, wo mu Women Mobilizer General ti Diaspora, Almami Suware, wo mu Head of the United States APRC la branch o ɲiŋ, Mohamed Lamin Jammeh, Chief of Protocol, Rohi Sane, Deputy Chief of Protocol, Mama Selu Jallo, Legal and Resource Manager, while Honorable Nete Balde, wo mu, aniŋ Aissatou Kamara, aniŋ fanaŋ Abdoulaye Sambundu, were listed komeŋ i ye wolu ke jee komeŋ members olu le mu ti. So, m bi naa muta la ɲaato, m baadiŋolu, ka naa continue kibaaroo ɲiŋ na, m be daŋ na jaŋ foloo, m bi naa fo ɲaato domandiŋ.